50. Cagamos mañana. Chao matá, parece una yo. Si llueve hacemos tallarina. Hacemos tallarina. Sí, amasamos la de Cambio. ¿Qué están haciendo? Saca el cambio. Van a hacer tallarinada ahora, dice. No, tres, te queda un saque. Y luego como así, Te queda un saque, hijo del Mati. Ay. 4-1. va a poner el saque, dijo el Matute. 5-1. 5. Vamos, hijito, vamos. Ay. 6-2. Ay. Ahora. 7-2. 8. Vamos, viejito, vamos, Vamos, Choco. Poné raqueta, viejo. 8-3. Bueno. 8-4. 8-5. 8-6. Es un momento, ¿viste? 9-6. Sí, Tranquilo, tengo ropa en el cordel. 9-7. Vos correte un poquito, viejo. 9-8. ¡Ah, Dios! 9-9. Lagarto. Perdimos todos los puntos juntos, viejo. 9-10. Bien. Cambio. Vamos, Javi. Va. 11-10. Va. 11 iguales. Oh, sí. Media rabiosa tendría. Va. Yo también. Buscó la paralela. Era buenísima, ¿eh? Sí, si salía. ¿Cómo se llama tu tema, Willy? Hizo la gran... I don't know. Tenés que ser Uruguay, ¿viste? Ahora lo vemos, Choco. Va. 13-11. Va. La toma Cambio. Xavi. ¡Ah! 12-14. 13-14. Está complicada la maniobra, ¿eh? Soy Guido, no me pegues. 14 iguales. 14-15. Un saque imposible, viejo. Ay, Ya. 15 iguales. Ya no la llevo. ¡Vamos, viejo, dale! 16-15. Le metiste presión, boludo. 17-15. Tiene hijo. Sí, obvio. No, los tiene todo. Y decía hoy que no sé. Va. ¡Ah! 18-16. Vamos, viejo, vamos. Ahí, exigiendo. Bien, viejo, exigiendo. 19-16. Chavo. Va. Hacer un saque re complicado. Bien, viejo. 20-16. Ahora nos vamos a matar con el saque. Match point. Casi deja los 5 de No, no. Cagaste con el viejo.